Reitór UNTL konsidera kobransa ne'ebé mak halo husi estrutura asosiasaun akadémika estudantil viola matadalan no regra universidade nian. Iha segunda ne'e, estudante foun tinan 2025 hato'o ezijénsia liuhusi konferénsia ba imprensa, tanba lamenta ho kobransa ne'ebé mak halo husi estrutura universidade no Asosiasaun Akadémika Estudantil UNTL, ne'ebé organiza prosesu inskrisaun ba estudante foun sira hodi hatama osan iha kada fakuldade iha UNTL. Maibé reitór UNTL, João Soares Martins, konsidera kobransa ne'e ilegál no viola regulamentu matadalan universidade nian. Sira só permite selu la sala, sira selu 30 dólares ba sira-nia propinas primeiru semestre, 20 dólares ba sira-nia osan ka osan ba manutensaun edifísiu. No mós la sala 5 dólares ida ba orientasaun. Ne'ebé kobra, la iha tan kobransa estra husi ne'ebá. Ne'e ilegál. Sin, sin, ne'e viola, viola, viola. Prontu, ami sei haree ida-ne'e, ne'e asuntu ne'e, tanba tuir be kobransa ne'ebé maka estudante sira selu, maka ida ohin ha'u dehan tiha ne'e, o tan la sala sira-nia jaketan, se la sala. Se em total, ita, sira selu 83 dólares se la sala, ne'e? Ha'u seidauk bele ko'alia ne'e, depois ami sei enkontru internu ho situasaun ne'e, ha'u bele ko'alia ne'e, nia rezultadu, ne'e? Tuir dadus husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha tinan 2025, estudante sira ne'ebé mak admitidu no asesu ba UNTL hamutuk 5000 resin. Lamberto da Silva, GMN.